Убаастыыр эдьиийбитин Варвара Васильевнаны юбилейгынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, ыраас халлааны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, уһун олоҕу. Эҕэрдэни кытта Николай, Евдокия Гоголевтар. Баатаҕайдааҕы Сардаҥа түмсүү аатыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдибит юбилярдарбытыгар Голомарева Варвара Васильевнаҕа, Устницкай Василий Степановичка, Устницкая Елена Алексеевнаҕа, Николай Иннокентьевич Носовка, Гоголев Егор Егоровичка Эһиги доруобуйабытынан хааччахтаахпыт диэбэккэ, дьиэ кэргэҥҥитигэр халыҥ хахха, суон дурда буолан, оҕолоргут, сиэннэргит дьиэ кэргэҥҥит туһугар сүүрэ-көтө, эрэллээх доҕор, сүбэҕитинэн көмө-тирэх буоларгытынан киэҥ туттабыт, үрдүктүк сыаналыыбыт. Ыарыыга бэриммэккэ, чэгиэн-чэбдик сылдьын, чугас дьоҥҥут тапталларыгар, болҕомтолоругар бигэнэн өрүү үөрэ-көтө сылдьын. Олоххо активнай позицияҕытын ыһыктыбакка, нэһилиэк ыытар тэрээһиннэригэр активнайдык кыттаргытыттан үөрэбит, киэҥ туттабыт. Өрүү дьон ортотугар кэрэни эрэ түстэһэ сылдьын. Түмсүүбүт үлэтигэр туора турбакка, кыаххытынан көмөлөһөн, биир санаанан сылдьыбыппытын сыаналыыбыт, махтанабыт. Дьоллоох буолун, күндү юбилярдарбыт, эҕэрдэни кытта Сардаҥа түмсүү. Убаастабыллаах Галина Семеновна, эйигин 65 сааскын туолар үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эйигин өр сылларга оҕо иитиитигэр үтүө суобастаахтык үлэлээбит ветеран үлэһит быһыытынан билэбит. Эн киэҥ холку майгыгынан биһиэхэ үтүө холобур буолаҕын. Эйиэхэ оҕолорун истиҥ мичээригэр, чугас дьонун сылаас сыһыаныгар куустаран үгүс үөрүүлээх, уһун, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта үлэлээбит Күнчээн детсадын коллектива, профкома. Ытыктыыр күндү киһибит Анна Петровна алгыстаах, үбүлүөйдээх сааскынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Дьоҥҥо-сэргэҕэ, аймахтаргар ыллыктаах ыраас санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан астынабыт. Эдэр сааскыттан үлэҕэ кыттар, үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕуҥ аймах-билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолар. Үтүө сүбэһит, амарах далбар хотун буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран, уһун дьоллоох олохтон. Сахалыы мындыр өйдөөх убаастыыр киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, бары үтүө баҕа санааларын туолалларын баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Түмэн норуот айымньытын киинин коллектива. Күндүтүк саныыр, убаастыыр дьоммутун Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын педагогическай үлэ ветераннарын, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара Соловьева Тамара Николаевнаны, норуот маастара бэлиэ хаһаайката Николаева Людмила Михайловнаны, оскуолаҕа өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит техническэй үлэһиттэрбитин, Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үлэ ветерана Готовцев Алексей Яковлевиһы, нэһилиэккэ үөрэхтээһин уонна культура сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката Готовцева Марфа Алексеевнаны, үлэлии сылдьар коллегаларбытын, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, социальнай педагог Готовцева Агафья Егоровнаны, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, алын сүһүөх учуутала билигин библиотекарынан үлэлиир Дмитриева Светлана Семеновнаны үөрүүлээх, дьоһун-мааны күҥҥүтүнэн, үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны, сирэйгитигэр мичээр, сүрэххитигэр үөрүү, дууһаҕытыгар дуоһуйуу, өйгүтүгэр олоххо тардыһыы өрүү баар буоллун эһиэхэ. Ис сүрэхтэн бары үтүөнү, Үчүгэйи баҕарабыт Баатаҕай орто оскуолатын коллектива. Сайын Лена кытылынан мин дьарбайа сылдьаммын күөх сарсыарда хаһайанда көрсөбүн сарданалыын күөх сарсыарда хаһайанда көрсөбүн сарданалыын. Ленам самай кырасыабай сибэккитэ мин санаабар быстах тутах буолбатах көмүстэҕэр алтанаҕар быстах тутах буолбатах көмүстэҕэр алтанаҕар Сайын айы сарданалыын көрүстэрбин өрөмүн сиргэ ырыа кэрэ барын дьэйитэҕэйэбин сиргэ ырыа кэрэ барын дьэйитэҕэйэбин Сиргэ ырыа барын дьэйитэҕэйэбин. Дьүөгэбитин Елена Алексеевнаны күн сирин көрбүт күндү күҥҥүнэн, юбилейдаах сааскынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, бараммат эрчими, дьиэ кэргэҥҥэр өйдөһүүнү, өйөбүлү. Өссө да уһун сылларга сүһүөҕүн үрдүгэр сылдьаҥҥын чугас дьоҥҥун үөрдэ тураргар. Дьүөгэлэрин Галина Варвара Күндү таптыыр кэргэммин, аҕалаатар аҕабытын, эһэлээтэр эһэбитин Иннокентий Николаевич Готовцевы өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн 60 сааскын туолбуккунан эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Эн биһиги туспутугар кыһамньыгар, болҕомтоҕор барҕа махталбытын биллэрэбит. Куруутун истиҥ сыһыаҥҥын, тапталгын астынабыт, киэн туттабыт. Күндү киһибит эн күүстээх санааҕынан, олох ыарахаттарын этэҥҥэ бииргэ туораһан, ыар ыарыыны киэр кыйдаан, олоххо тардыһыын күүһүнэн көх-нэм буола олороргуттан сэмээр үөрэбит. Салгыы да маннык сэргэхтик туттан, доруобай сылдьан, күүс-көмө, өйөбүл буоларгар эрэлбит улахан уонна кырдьыыга бэриллибэккэ чөл сырыт диэн алгыспытын аныыбыт. Бары үчүгэйи кытта кэргэнин Акулина Алексеевна, кыыһын Фекла, күтүөтүн Ника, кийиитин Лера, сиэннэрин Макс, Жан, Боря, Алина. Убаастабыллаах бииргэ үөрэммит оҕолорбутун Ушницкая Елена Алексеевнаны, атын сиргэ да олордоллор Сергеева Галина Петровнаны, Ушницкая Мария Семеновнаны, Степанов Василий Ивановиһы, Жирков Владимир Ильиһи уонна күтүөппүтүн Лепчиков Иван Егоровиһы 65 юбилейдаах сылларынан эҕэрдэлиибит. Сааһырдыбыт диэн санааҕытын түһэрбэккэ куруук үөрэ-көтө, кыаххыт баарынан үлэлии-хамсыы, оҕолоргут, сиэннэргит сылаастарыгар угуттанан өр сылларга дьоллоохтук, ыарыыга ылларбакка чөл, доруобай сылдьаргытыгар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Баатаҕай оскуолатын 1972 сыллаах выпускниктара. Убаастыыр саҥаспытын Антонина Ивановнаны дьоһун-мааны сааскынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, ыраас халлааны, уһун олоҕу, куруук үөрэ-көтө, үлэлии-хамсыы сырыт, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, этэҥҥэ буолууну. Эҕэрдэни кытта аймахтарыҥ Николай, Евдокия Гоголевтар. Күндүтүк саныыр убайбытын Егор Егоровиһы юбилейынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох уһун олоҕу, куруук үөрэ-көтө сылдьаргар. Күүс-көмө, тирэх буоларгынан үөрэбит, махтанабыт. Эҕэрдэни кытта быраатын Коля уонна кини дьиэ кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Убаастабыллаах бииргэ үлэлээбит коллегаларбытын Валентина Алексеевнаны, Елена Дмитриевнаны уонна тех үлэһиппитин Иван Егоровиһы юбилейдаах сылгытынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кырдьар сааһы билиммэккэ, үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаргытыгар, күн сирин бары үтүөтүн, кэрэтин, алаһа дьиэҕитигэр барыта этэҥҥэ, үөрүү-көтүү үктэллээх, сырдыгынан, сылааһынан сыдьаайа сылдьан, баай-талым олохтоох доруобай, чөл буолуҥ. Эҕэрдэни кытта Баатаҕайдааҕы фельдшерскэй пуун коллектива. Сарсын, сарсын, сарсыарда сайар халлаан сарыда сандал күнүм тахсыта сайаҕас тылым түһүтэ Хараҥабыт халбарыйда, халлааныкпыт сырдата, таҥарабыт сарата, татыыппыт саҥарда, ыйдааныкпыт ыраата, ымыычы дьахыллата, күннэрикпит кэрэйдэ, көрөгөйбүт көрүлэтэ. Тусилин, тусилин, доропуннур доҕором, тумпал көмүс турбаҕын, доробобан олорума, доропуннур доҕором. Оҕо эрдэххэ онньомохтон хаалаҕын, эдэр сэнэх эрдэххэ этэн тыынан биэрэҕин, Санырҕахтан сылдьарбыт сатаммата буоларай, Оонньуу көрүлүү сылдьарбыт ордук тура буоларай. Тунарахтыырара утсуннаах эрэ турукаалыыр эрэ дойдубар, Отобуунан эрэ курданан эрэ угунан эрэ долгунан, Минэхэйдиир эрэ мигэбин эрэ миннигэстиир эрэ бэбэйбин, Тэгэлэктиир эрэ сүрэҕим эрэ тэнэхэйин эрэ тойабын. Сирдиир аппын миинэммин, сэгэттейбэр айанным, Хара аппын миинэммин, харытайбар барыҕым, Өмө самартайбатан өрө-дьөрө үктэтим, Тоҕусукка тухары дьоролортон тайтарым. Күндүтүк саныыр оҕо сааһым доҕотторун, Бииргэ үөрэммит оҕолорбун Готовцева Маргаританы, Готовцева Варвараны, Яковлева Оксананы, Яковлева Раисаны, Самсонов Егору, Алексеев Владиславы, Карпов Егору юбилейдаах сылгытынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьол, таптал, ил-эйэ, үөрүү-көтүү эрэ эҥэрдэстин. Эҕэрдэни кытта классницаҕыт Евдокия Гоголева. Ыкса ыалым күндү ийэтин Раиса Петровнаны үбүлүөйдээх сылгынан итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Билиҥҥи уустук кэмҥэ таптыыр кэргэҥҥинээн Дималыын, кыыскынаан Динаралыын хороҕор муостааҕы хоһууннук иитэн, үүт-сүөгэй далбардаах, уйгу-быйаҥ олохтоох ыал буоларгытынан үөрэбит. Инникитин даҕаны көмүс көлөһүҥҥүтүнэн, харыгыт күүһүнэн үлэлээн-хамсаан, аймах уонна билэ дьоҥҥут биһирэбилин истэн уһун, дьоллоох олохтонуҥ. Өрүү доруобай, ситиһиилээх, дьоллоох буолуҥ. Эҕэрдэни кытта Сандаара, Роза, Ксения Румянцевалар. Истиҥник саныыр дьүөгэлэрбин Марфа Алексеевна Готовцеваны, Антонина Ивановна Белолюбскаяны, Елена Алексеевна Ушнецкаяны үбүлүөйдээх дьоро сылгытынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, чугас дьоҥҥут тапталларыгар бигэнэн, өрүү эдэр сылдьаргытыгар. Үөрүү, дьол үктэллээх уһун олоҕу. Дьон-сэргэ ортотугар ырыаҕытынан, үҥкүүгүтүнэн, иискитинэн, сырдыкка, кэрэҕэ угуйа, көҕүлүү сылдьын. Эҕэрдэни кытта Елизавета Сивцева.